Ya Allah, mati kedo angin. Pupuk kau harus ni agi ya Allah. Dah mana? Lap Tolong, Pepe. ko. Ya anak pinku. Ya sebuangin. Ya kepamu ni cakap. Dijako, dijako, benjong dijako. Benjong dijako, benjong dijako. Maaf ko dijako, benjong dijako. Nah, Mati kedo angin dah. iyo, sama nih. Gak jenonya. Untung sepah. Ya niku dusung angin tak ipa, medipa. Ya padang manis. Ya depan lamban tamung ben ah. Ya sebuangin angin kedok. La ilaha illallah. Mati jauh mu nek Agak putu bang. aku. Sebuah angin tu kok di jam nek ko. Nya jeno agak mihadoh di san, agak nyepok warung si buka, kantor kok buat si buka je. Nya agak nyepok suamengan. Medo suah sekali lamban deh. Goh gawoh medok mu nek semangan lamban desa. Warung tutupunnya endoh medipa ke banyak umat je. Pakai kamu jelek. Endoh, pak rencana apa kam je? Mawannya wat wat ide. Apa? Caranya? Ya nambi kan ya mihadoh namanya nambi. Oh. Ya iwat di depan lamban deh, namun puat deh. Lah. Amunan manu eh. Tutupunnya sino. Pedam deh. Ki pedam ni injuknya di pinggir lamban deh, lamban deh. Di injuknya kandang-kandang di pinggir lamban deh. Jado mu nek kita nyak kapai. Kamu yang apa? Kan tu CCTV. Eh, lu ni puasa CCTV nak gampang nak ditukup ke wado. Apa yo? Kan tukup kapai puat gampang. Nyak ngadap nepat lah. Kan tu kalau sepak terjang mu nek benar. Awan. Pinjam medok, medok ti puat dengan tanya. Apa dah? Kado kah berangkat goham. Aduh, Kadang kamu nyemak pakai tupeng lah. cuma betul tupeng. Eh, jelma tumbai tupeng sa. Aduh, tak berangkat. Hot, hot. Benar pepen, benar pepen. Tapi dah Kantong ajaib, keluar. ya pelah muneh pelah na. Inji je. Kena terpudak ram. Aja dak musai. Yuk, apa gunanya je? Ah, nak je. Ah, sukunya. Belum pedang aja. Ay, magang ni ko. Belum kita monggo. Aman tu je. Induk, eh. Rasa aku aman je sa. Iyo. Sedih. Iyo ni kan. Aman pak. Ini ku Luncat, luncat kau nak. Luncat. ku menau eh. Nak mana yo? Aku ngau. Ay, kan tukang teguling. Kado kado. Hup. Jadi tangan tukennya. Allah. Ya. Teguling. Udah pilek. Tenang kok. Belum tahu, belum tahu. Anak anak. Oh, ayo. Cabut cabut. Luncat, luncat, luncat. Penuh pilek. Oh, teguling, teguling. Di pabulung ko lek. Alah, antok ajo ayo kesok ajaib kok. Bulung ajaib. Penuh, penuh pilek. Eh, lepi lah. Badan ku yang kada gejai. Ay, tenangan kau diremo. Kita berangkat. Mawat lek niku go lek. Ay, ay. Ajo. Pakai bulung ji je, ikut di tengah mo. Pakai pedang aja. Kayak dia kau mak kejai. Hi wona lek. Yang ada pegung kena kau. Mana cok? Oh, kena. Aduh kerja kau. Yo. Ajo dah manuk kau. No. Ajo manuk selek. Wah lek. Apa je? Jado. Boleh ruah je kah? Saya titikol. Saya terjual. Masuk. Saka dua ke jual-jual mun deh pelek. Kisah gua kamak betong. Kayak dah kamu ada duit ngambil rokok. Allah, yang ngilek tahi. Nah. Ayo, boleh. Aku ngeribab. Ay. Ayo, ayo kan oh. Ya kepa je. Aku tunjuk tu nah. Aduh niko. Nyamak pandai kan tunjuk nah. Aduh. Kadang hanya tamong ko tumbai. Buat bulung. Ji bulung nah. Ah. Tak mau kebelah, tak mau kebelah. Pelah guna ni. Macam bismillah telu kali. Ya pelah guna ni pai. Kayak dah sinadugo. Serius lah. Serius. Ayo, kajian, tu kena. Bismillah. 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 Allahu Akbar. Yo boleh. Ya, itu tu kena. Agama sama anu ko. Cik aku baca-baca sina kira magang maling lah. Kira hana tu mok tamong ko tumbai pelago kerjaan teh. Nah, bismillah selalu kali. Ya aduh kah, agak tulang. Aduh, tulang lot. Sekali lagi. Ayo. Bismillah. Bismillah. Yo, mau main ke ni. Eh, aku tanah. Tak kau pasal yang gajah menyala le, pen. Mati bangi we jadi dia makaya. Midoh di pagawo. Recok waduh. Selalu kami kotak. Nah, belah deh. Sumali manuk deh. Allah, tolong banyak. Woi, siapa sih maling ah? Allah tolong bai. Sampotnya deh. Siapa deh? Oh, Lek, lek. Jelma lek. ini jelma mana tu? Bidang sedih ni han muneh deh, terkecil ulu deh. Mak sanggup ya. Dia kena kepan sedih kata yang mati. Ni kau menang. Dia kepan kita tolong. Patah tolong bah, bah. Ai, kau lek. Sedih weh, sedih. Oh, dia lemah manusia lah. Yo kam dengan maling lek lek. Yo kena kepan kau tolong. Utamakan manusia. Ai nya kabai Yo lek. kena kepan kata yang mati. Patah. Tolong, kita tolong. Menang kau, menang kau. Patah. Belak mana? Belak mana? Oh, ada lek. Iyo. Kau wat kuda serep no. Mana pak pos? Oh, what? Kuda mu. Ajo dak mau. Ya. Siapa keti dia tolong banyak. Abang sakit. Siapa keti dia? Jangan jangan isan woi. Diketuk. Woi sakit, jangan di depan. Nanti nanti nanti. Dari belakang. Siapa keti dia lah? Orang jauh. Lari kita ya. Ya, ya, tenang, tenang kamu. Lari. Siapa pedola dia lah?